Good morning. It's another Saturday morning. Bless up unu self. All di Seventh Day Adventist people dem. Yuh done know today a fi unu day. Saturday church. Yes, man. Big up di soup people dem. Saturday a soup day. Big up di market people dem, di housewife dem, di helpers dem weh haffi go out deh and go down a market, go buy di stuff dem and di supermarket fi stock up back di house. Bless up unu self. It's Saturday. It's that day of the week when most of those things have done. So wah gwaan, people? Everything alright, everything alright, everything alright. Bwoy, wi a get likkle rain and mi like it. Yeah, when it touch like 2 o'clock, leading up to bout 4, 4:30, wi get some nice likkle showers fi di past 2 day. Mi wouldn't mind it fall right through di night. But, yuh know, a so it stay. Dem seh storm deh a sea, but it not heading our way. Anyway, people, wah gwaan, wah gwaan, wah gwaan. It coming like this week, Kenya a di last of Curly convention or revival or whatsoever she waan call it. And because a di last night, unu done know from up inna di week, she a reach out to di people dem fi double up. Double up! Get ready to throw. Throw your money in my Cash App. Make I sow a seed for you. Hurry up. Hurry up and throw your money in my Cash App so I can sow a seed for you. Yes, man. But it coming like Curly waan whole heap more than that. Cause inna dis a video yah, di amount a blood of Jesus Curly a play pon unu bwoy pickney. Di amount a plea she a plea and turning back blow pon unu bwoy pickney out yah. All a unu weh have bwoy pickney. Because she seems to want to blame social media fi di downfall of fi har pickney. When she is not just only di obstacle but di stopstacle inna fi har son life. She nuh realize seh whatever she do in life will fall off on her child also. She feel like seh people haffi out yah a do fi har pickney nothing. And when yuh come out yah, di judgment dem weh yuh cast pon other people pickney from day one till day two till day three can fall off on your child. So don't come out here come try to blame social media moms that who have sons and plea anything against di people dem pickney. Fi somebody weh seh yuh a go a church, why can't you just go to di church if you have that belief and ask Father God to change things? Eh? You're so much a strong believer in going to church and you're a child of God. This is the last night of the convention or the revival or whatsoever. You have done a testimony earlier on, you claim to say you want to do another one tonight after you throw your, or sow your seed. You understand? Why when you go to the altar or the pulpit, you can't just pray to Father God naturally and ask him to change things around? And all that has been happening with your son that tie up in the wet cobweb, that you are the Anansi. You are the spider that make that cobweb around your son. Eh? You want to come out here and blame social media people when you are the downfall of your child. You understand? The history has proved it, that you are the downfall of your child. Because when your child want to have his own way, when your child was trying to rule you at a tender age, that you have to buy his love. You never know the way out. You never know the other channel. You never know the other route. But if it was another mom, you would have come out here on your platform and tell dem what to do. But you never know what to do to take another road, take a different tunnel, take the highway or the byway fi take your son away from the cobwebs that was going to tie him up in the future. Yes, you never know. Unu only know how fi solve people problem. Unu only know how fi encourage people bout fi dem life and fi dem business. But unu nuh know fi do it fi unu self. Speak mi mind, people. Wi a go get inna di video. Unu know di do. I am just asking unu, please. It is so easy to like, share, subscribe, tell a friend to tell a friend. If you have not yet subscribed yet, hit the subscription button now. You might be watching, and because you subscribe to other channel, or you have friends that subscribe to my channel, Yuh might be watching because yuh getting di feed. But when yuh check, if yuh check, yuh might don't subscribe. But yuh so comfortable. So if yuh like what yuh are seeing and yuh want to support what yuh are seeing, just check yuh subscription and subscribe now if yuh have not yet subscribed. And please remember, as yuh hit di video, to hit di thumbs up. And remember, most of all, please to watch di ads. That's how di channel gain a revenue. Alright? And remember di backup channel on YouTube, Life is a Mission TV. I want yuh please to also support dat channel. Yuh know, dat channel is like my brainchild coming into YouTube, yuh know, before dis channel take a turn wid dat one special video. Right. Alright? So, mi still have mi plan fi dat channel and mi want unu help mi fi grow di channel. Go subscribe, watch di video dem. Give di video dem di same, yes, yuh know, di same interest unu give inna dis over yah so, whatever video drop over deh, unu give di same interest. If unu nuh like it, unu put down di phone and mek it play. Yuh understand? And stuff like dat. Just di same. Share di video dem, share di platform to other people, mek dem subscribe also. Follow mi on TikTok, Life is a Mission TV also. And yuh know those channels is a channel for di election to come on September 3rd. Nomination day is dis Monday. Wow. Yuh know seh, if unu see di phone, di video weh mi do pon di backup channel wid di give back, how mi damage mi phone. Right now, instead a mi want one phone, because all di backup phone dem actually giving mi a malfunction now, and yuh cyaan wait till dem shut down fully. So right now, instead a mi want one phone, it come like mi a go want two phone. Because as unu see, fi all who watch di video on di backup channel dat I post, when, yesterday or day before yesterday, di give back mountain video, where I damage di camera lens of my phone. It's such a good thing dat it did have on di screen protector. So it nuh really mek di, as unu can see, di video nuh really blurry. But at times it give mi a likkle, yuh know, so right now, instead a mi want one phone, mi need two phone. Because mi even a go need a phone now fi go live, because di phone weh mi a video pon, it is di phone weh mi woulda normally go live pon on TikTok when di few likkle time I go live. And dis is di best, better quality phone, which dis is di phone dat di lens actually damage, di camera actually damage. Yuh know, so I want to get a different phone so I can go live on TikTok on election day while I am videoing at di same time. So, bwoy, mi nuh know. So much to do dis month, leading up to next month. And it takes cash to care. Wow. Anyway, but yuh know, those channel are di channel dat yuh can see di election and di whole thing. Nomination day coming Monday, and di likkle leading up to it, di likkle meeting here, there, and there. Alright? And remember, continue to support di website of charmsandtrends.shop, where yuh find my Speak Mi Mind T-shirt, caps, Life is a Mission T-shirt, tumblers, anything yuh see over there, get it customized to your liking. Quality goods, affordable price, good customer care service, support. Continue to support so I can continue to support and help di needy and not di greedy. Alright. Anyway, people, we a get to di video. As unu hear mi seh at di top a di video, Marcia come out a plea, plea, plea. Like, a nuh nobody do har pickney nothing or mek har pickney have his ways. And most of us never know about CJ when CJ was a tender age. And remember di video dat I have played di other day, which is what, 8 years or 9 years ago? He was 17 at di time, and we are in 2025 now. He's going 26 year old. Call it 8 to 9 years ago. None of us know about CJ. So CJ attitude was from long before we know him. And then now, what she build over a period of time in social media against people and their kids also form di growth of dat cobweb dat CJ find himself inna. Because a nuh nothing weh him cyaan come out a, yuh know. That's why mi seh cobweb. Cause yuh know yuh can buss open inna cobweb. But yuh haffi just do di right thing. Yuh haffi wash yuh hands, clean up yuh heart and come. Clean up yuh heart and come. Yes. And dat tonight yuh need to go to di altar, di pulpit, and ask God for, instead of going to God to do devil's work. Di Lord don't do devil's work, woman. Go plea fi God fi mek a turn around fi yuh pickney and yuh at di same time. Not just fi him, because it might nuh work. Because whatever yuh have on yuh, a spill over pon him. So ask God fi whatever clearance fi yuh and him. Alright? People, mek wi get inna di video. Oh, she also did get back into di long time something wid she and di girl. Mi kinda cut out deh so, but it kinda, di video weh mi a go play kinda start a likkle bit at di end a deh so weh mi cut out. So anyway, mek wi get inna di video. I get every night. Yuh just see how fast mi tip out a church. Mi nah ask yuh. As long as mi deh a Connecticut, no gyal and no bwoy nah go interfere wid mi and get away wid it. I'm telling yuh straight up. So if dem believe seh a mi alone deh a Connecticut and mi nuh have no backative, dem mek a sad mistake. Tell dem who know, who dem know mi know too. And who dem nuh know mi know. So let dem know straight up. Stay inna dem lane and stop tek up people crosses, trials and tribulation inna dem head. Mi gone bout my business. Unu know what to do. She nuh gone away, she just a start. Come out later on to di revival tent. A di next chapter a di And let God a di message dis, unu listen. Take off di crosses, trials and tribulation. There's a lot of miracles happening in that tent. It may seem like yuh nah get it. Any one a unu go deh every night. But unu must believe and have faith. Anything di bishop seh to unu, anything di word, a unu have to meditate di words dem day and night. And unu must believe and trust in di Lord. Wi know some a unu cuss bad word. Wi know some a unu deh a sleep wid man unu nuh have no business a sleep wid. Wi know seh some a unu unmarried and do all kinda things. Wi know seh some a unu a rub up wid oil, oil because unu don't have no faith. Unu must have faith. And hold on. At di end a dis video, when yuh seh yuh a rub up wid consecrated olive oil, not because yuh believe inna oil, not because of olive oil. Wi know some a unu deh home wid husband weh dat is unsaved. Yuh rub up all di man inna him sleep wid oil. And save yuhself. Every knee shall bow and every tongue confess. Leave dem alone. And dat yuh forgot di altar. If yuh want divorce dem, yuh divorce dem. If yuh want lef dem, if yuh want stay, stay. If yuh business, yuh must do what yuh want. And confess to di Lord, mek him clear yuh soul. So yuh can release CJ. Because a yuh have CJ on a shackle, yuh know, 'cause yuh need fi release. So it nuh mek no sense. Yuh go try to struggle on yuh own. Yuh don't have to tek no bullshit from nobody. 'Cause I, Marcia, don't tek no bullshit from nobody. If I can do it by myself all these years from mi left my husband in 2012, unu can do it too. A wah yuh a do? But some a unu want to gain di world and lose unu soul. Unu want to have di riches of dis world and unu cannot maintain it. Come on, Marcia, that's what yuh try in life. That's what yuh try in life, yuh know. And probably because yuh try dat in life, mek right now yuh a seek God. Because if a never yuh downfall in trying dat in life, trying to seek di world, yuh understand, and sell yuh soul, yuh want to live dis high life. Like, oh, yuh have it, can do it. Yuh don't have it, can do it. But yuh put yuhself outta di way fi do it. Yuh would have spend yuh last to prove to people and prove to yuhself because of di thinking dat yuh have dat yuh can afford and dis is what yuh want. Nothing is wrong wid thinking about di best thing in life. But it's not for yuh to put yuhself outta di way to get di best thing in life, because inna di long run, it nah go mek no sense. It won't mek any sense. So yuh tek yuh time to reach where yuh want to reach. Yuh don't force it. And that's exactly what yuh do inna life. So some things weh yuh do inna life, it's actually like yuh sell yuh soul. Yuh understand? Yes, actually dat yuh do. And dat a weh a play off pon yuh pickney, when now yuh a blame it pon wi out yah inna social media. What wi have done to yuh son? How long now wi know of yuh and yuh son inna social media? Di video prove it dat is at di age of 17, di last time, 9 year old, wid a video prove it dat what is going on wid yuh son, it's not just something weh a happen now. Dis is something weh a happen fi a while now, all because of lack of proper parental guidance, because all yuh a pretend like, oh, him father was there with him. Him father inna some form of law enforcement. What kind of law enforcement, mi nuh know. If he's just a civilian working in the courts, if he's just a civilian working in the justice system, because weh yuh feel like seh people are idiot. There's a lot of civilians who work in the courts. There's a lot of civilians who work in police station, in the administration office. There is a lot of police, civilian work in the justice system overall. But every time yuh come out here, mek it look as if CJ so-called father, so-called father, is this Topper Norris in the system. Oh, when yuh see him come down deh, mi hear one day with the same 360 argument. Mi want him all come down deh, mi hear like yuh a talk to the pupa. Mi want when him come down deh, yuh see him, man, him name Gavin this, deh, weh, weh. Mi want yuh treat him like, mi want yuh put him inna the worst cell. Yuh know, yuh mek it look as if CJ so-called father is all this when we have no proof of it. Because, as I said, yuh might think yuh have to be a police officer fi work inna the justice system or work anywhere around law. There's a lot of civilians that work in and around law system. Yuh understand? So, as mi a seh, this a come from a far away with CJ. This is not nobody out here to be blaming social media. We never know him 6, 7, 9 years ago. We never know him. And all his problem and his anger and all these things that him have and the mindset weh him have, who cause it? You as his parent. Yuh understand? And yuh couldn't even manage him, that yuh haffi start buy him love. So him grow with the intention deh of getting things the easy way, because him mother herself like things the easy way. Yuh understand? Him mother herself like handout, she like cheap, she like everything easy. So everything a rub off a yuh pon him, not us. So blame yourself. So yuh need tonight, the last night, when yuh go and sow that seed weh yuh want fi sow, yuh need to confess and ask God for clearance of you. Because it nuh mek sense yuh ask for clearance of CJ and him get clear. It just come like yuh have flu. Yuh and somebody live inna household and dem have flu. One a dem have flu. Dem go a doctor, dem clear up dem flu. Yuh ketch the flu and yuh nuh go clear up your flu. Dem a go ketch back the flu. So everybody haffi clear up, and it a come from you. So yuh haffi clear up yourself first. So while yuh ask God fi the clearance, CJ, yuh haffi ask it fi yourself too. And stop waste yuh time bout yuh a plead things fi other people pickney and people son. Who yuh to? Yuh want to blame people fi your downfall of your child? Stay inna unu lane until when God said so. So nobody tell unu seh fi lose unu soul over man weh cyaan carry unu go nowhere. Dem a just man. They are not Jesus Christ. So if unu waan let man hinder unu from going to church and seeking righteousness and everything else unu supposed to seek, and tek weh unu likkle blessing from unu, well, tan deh deh wid dem. If unu waan worry about the flesh, how him pretty and him good looking and him this and that and him sexy and him hot and him what, if unu waan mek that hinder unu fi nuh lose the flesh, a fi unu business. Go seek the Lord and walk slowly. If you was all the person out here that anybody should have take advice from, woulda want dem nuh tek it from yuh at all. Well, mi have a church can tell unu about. We nah condemn. One thing mi seh, it's gonna accept unu just the way unu is. If mi used to trim hair, no Rasta can't trim mi. Why yuh grow your hair and yuh want to cut my own? Hartford, Connecticut. Yuh must be mad. You come as you are. So yuh coulda never advise mi. Bishop seh mi invite all unu fi come back a church Sunday and wear anything unu waan wear except miniskirt and batty rider. But if unu have unu jeans pants and unu T-shirt, come. Him seh Sunday is a dress down day. So yuh can walk inna church same way wid yuh T-shirt and yuh jeans pants. Yuh tights and yuh blouse, appropriate. No sexiness, no tight up nothing or whatever it is. Anything unu have, unu wear it and come. That's what he said. Sunday, dress down Sunday. Well, mi ain't dressing down. Yuh know mi ain't dress down business, but mi dress cash. What surprise mi? Not really surprise mi, but mi a think about it. Mi a seh I've seen so many people who away from life has put demself life where the church is concerned, seh dem a go a church, whatsoever, whether dem go deh fi turn Christian immediately or not, yuh know, but dem just start find demself going to church and achieve far less, far, far less than what she, Marcia, seh she achieve inna the church and what God has done for her in less than a year, or just about a year and likkle, after find herself crawling on her belly. And for you to be thinking and questioning and a wonder if yuh fi go turn Christian, that yuh come out here and seh, bwoy, yuh nah seh yuh a go turn a Christian, no, but yuh will go to church and yuh should have been the quickest person. If God is so good to you, according to weh yuh a seh, fi give yuh life to the Lord for whether a second or a third time, because yuh claim to seh yuh were Christian before. So if God a do so much fi yuh, why yuh taking so long? Why yuh a consider? Why yuh a think about it? Why yuh a question it? To just go ahead and give yuh life to the Lord. Or tonight yuh should just tell pastor fi baptize yuh. Yuh feel bishop and pastor so much, and yuh feel that inna the church so much. With all that yuh have said God are doing for yuh, yuh have enough weh yuh can go so and seh, "Alright, a it this. One last time and mi nah come back out." Yuh coming like a bailiff. Yuh just waan run go inna the church, yuh bailiff weh yuh waan bailiff outta the church. 'Cause God just a go give yuh glory, so glory, glory. But yuh nuh waan hand back nothing. Because guess what, mi know? Physically, yuh waan hand the phone case. Because yuh expect fi get all 20 phone case after yuh hand the one phone case. Hand over yuh life to God. Hand over your life to God. Mek wi see how serious and how much yuh believe into him and believe in all these things, and all these things that yuh seh is happening to you. Yuh accept God within yuh space. Give yuh life to the Lord. Yes, man, yuh cyaan afford fi do that. Yuh know yuh cannot afford fi do that. So yuh keep running around and running around in a circle and playing games with him. But remember, he's not the one for you to play games with. Play it with me and we out here so inna social media. But don't get him involved inna the game weh yuh a play. He's not a circus. And as far as weh mi see it, yuh have him as a circus because yuh feel like seh him is a circus. When this church done, yuh know, or this revival done, yuh know, fi a couple weeks yuh might continue to go to King's Chapel. And then when it coming down to, like, the end of the year, the festive season, days, weeks, yuh won't be going to no church. And yuh a go give all kind of excuse. Because the season weh yuh think is the season for harvesting, where the tenth is concerned and this whole revival, because of what you said happened last year and what you have achieved, yuh come back fi achieve more. That yuh all a tell the people dem weh sow a seed of $50 last year fi double up. Because that's the mindset yuh have. Yuh a go double up because yuh a expect fi reap double up and fuple up. Remember, yuh cyaan buy it. Well, yuh know, man, seh mi nah inna dress down business, but I'm just saying, I will put on a likkle dress. Mi buy some likkle long dress, I will put on with a likkle slippers. That's fine, or sneakers. But I'm just saying. So unu nuh have no fault, no excuse not to be in the house of the Lord Sunday. When the bishop make it statement last night, come to church and it's a dress down, wear your casual clothes, come a church. Him seh him know seh a lot of people not going to wear, don't like to wear dem type of clothes deh, but him just a tell yuh, yuh wear weh yuh waan wear, but him just a tell yuh seh a casual Sunday. Well, mi a go try to dress as casual as possible because guess what? Mi nuh waan look too overdressed. Yuh know, sometimes yuh go inna church and people dress, yeah. But yuh know mi already. Even when mi put on casual clothes, it come like seh mi dress up anyway, so it don't really matter to me. Fool of yourself too much. So I'm just going to go right. So come out. And I'm encouraging you tonight. Yuh just feel like nobody in the world can dress better than yuh. Wonderful job for the Lord. Come out last, come out tonight, last night at revival tent. Bring And the funniest thing, a nuh yuh mek clothes look good, a clothes mek yuh look good. Dem if yuh nuh waan bring dem. Because yuh nuh have no confidence in yourself, yuh know. Yuh nuh see mi? Because if yuh have confidence in yourself, then the whole heap a dark glasses weh yuh wear night and day all inna yuh house, yuh nuh wear it. Mi haffi mek sure seh mi get prayed up at all time. Look pon the But because dem yah, yuh know dem nuh look good to yuh. So yuh haffi cover it. Look how much time dem keep funeral fi mi. Yuh nuh see the bloggers dem keep funeral fi mi nuff time. Read all obituary and put mi name, put mi picture pon hearse. Picture with hearse, with mi, all kind a same thing. Put mi pickney inna body bag a ground with him face pon dead body bag a ground with friend tan up over him. Mi haffi go a church fi my But weh yuh a wish him other people, man? Fi send it back pon fi dem pickney. A wish yuh a wish things pon other people, yuh know. So we nuh show yuh seh it can go both ways. Big up Africa. Yes. And your son I'm telling you. Inna a clique weh it easy fi happen to him. About three time now dem keep funeral fi mi out a social media, yuh know. Yuh nuh see, yuh know amount a thousand a people weh nuh like mi. Ask dem why dem nuh like mi. And a nuh because mi do dem nothing, yuh know. Tell me why. It's because I get peckish. Dem cannot manage the power that I have. Dem cannot defeat me. And what kind a power yuh have? And what kind a power yuh have? So yuh can't use a power deh to good advantage and free up CJ? Eh? I wonder what kind a power yuh coulda have. And yuh can't use your power to good advantage and free up CJ? A weh di raatid this? Yuh delulu. It seems like yuh delulu, man. And weh dem want fi happen to mi life? Most a unu over deh so delulu still. Dem never see such a girl, a poor girl live like me. Massa, yuh delulu. Massa, yuh delulu. Yes, Massa, yuh delulu. During the first week in January, the first thing that popped up into my head was the idea that you can have the best time with your family. Well, you never know. Well, you never know, you know, we have somewhere fi go inna January. The way she believe inna all kind a sitten, that comment was put into her comment section, and I think the person seh dem come from Ghana. And yuh know, when time yuh seh Ghana is part of the African tribe, listen how she put it. Yuh understand? Just listen how she a go put it, yuh know, all because of her belief. Yuh understand? Fi somebody weh a talk bout church just seconds ago, yuh know. Just listen how she put it. You know, we're gonna meet up with family. It's gonna meet up in January, so maybe I have somewhere going. Because we have a family fi celebrate him 90th birthday. And we're going to Jamaica to celebrate him birthday. So you're coming up with something there, Mary. Yes, man. If we have got to cover him fi live fi see 90th birthday. So we're going to Jamaica to celebrate him 90th birthday party and throw him one big party. So I don't know who you is, but a Ghana yuh seh yuh come from, so maybe that's why yuh pick up, 'cause we're going to throw him a big birthday celebration of reaching 90. So we're going to pray covering over him life, he live fi see 90 years old. So me, and that is gonna take in place in January, and most of the family members are going to be there and to come and celebrate him life. So we pray God strength and health over him, fi live fi see him 90th birthday. A Ghana yuh come from. And that is gonna be So probably yuh see it inna yuh crystal ball. So maybe that's what, we know how good we is as Africans. Maybe that's what you're picking up. Yeah. That's what she picking up in the crystal ball. But anyway, people, I am going to get ready now and come out of the house. Yes, my dear, I'm going to She still nuh gone yet 'cause she nuh start plea yet. Come out of the house, come out of my apartment weh mi a pay for. Yes. Yes, my dear, my lovely big apartment weh mi a pay for. And comfortable. Weh God bless me with. Clean environment, no roach, no rat, no noise. Uptown setting. You can't get no more than that. You can't get no more better than that. So, Marcia, mi a, hold on, hold on, hold on. Stick one pin deh, Marcia. Stick one pin deh. So how when yuh inna Harry bathroom, yuh sure we enjoying your independent, right? Inna Harry bathroom. Yuh do live inna Harry bathroom. Yuh do live inna Harry place weh him deh. Yuh go downstairs inna di car park, go do yuh karaoke and do live. So why when yuh inna yuh big spacious apartment, weh no roach, no rat nuh deh, yuh cyaan show wi? Eh? And it mek mi come to one conclusion, cause yuh seh no rat, no roach nuh deh deh, dat yuh nuh have no apartment. Because there is no apartment yuh going to be without rat and roach. So mi nuh understand. Yuh can be inna Harry bathroom, big Independence Day, celebrating independence, taking your selfies and all kind of things with your hand wrapped with Jamaican colors. Yuh can go downstairs hours a night, 1, 2 o'clock before morning inna yuh van a do karaoke. And yuh inna spacious apartment. And yuh cyaan go live mek wi see one day wid yuh liar self. That's all. That's all I can say. For what reason, mi nuh know. Mi deserve this a big space yah all by myself. So mi cyaan believe seh I'm living in a place like this a going on 2 years. And all now wi cyaan see her spend the night there. I deserve the best. How much weekend off she have? Weh she go all bout a party. Even though and wi cyaan see in deh? It's not practical in one way, because mi cyaan have weh mi need fi have, but mi nuh need it, cause mi a live without it fi a long time. To fix it the way mi want to fix it. But a nuh so life go. But I am truly grateful and happy. A one thing mi know, yuh cyaan have di place dem nutten inna yuh head, sir. That God provide for me. And me is a poor girl. What about di apartment near yuh small storage? Mi nuh hear yuh talk bout dat one deh no more. Mi nuh hear yuh go move out di things dem. I remember your things dem moving deh. Whether it is temporary or permanent or whatever it is, but to show, but just to see Mad people inna clean clothes. Where I'm coming from, from New York City, and where mi a come from, a Woodland Village, this a place yah a two time bigger than Woodland Village. One and a half time Woodland Village. Yes, weh mi a talk bout. So yuh a keep party, yuh rent lawn like stadium, and know seh di stadium capacity is up to 38, 40,000 people, and yuh rent a stadium fi hold five or six people. Yuh rent place now fi live. Yuh nuh have no furniture. If it's even seh furnished place yuh rent, and yuh alone live, yuh nuh have no family. Yuh nuh have no guest who a come up on a weekend time or nothing like that. So why yuh rent such a big place? This is all in yuh head, Marcia, cause mi nuh see this possible. It is all in your head. It is not possible. Why yuh choose to want, alright, yuh buy all one big old dinner table like weh dem woulda use all inna some big old office and some big establishment inna dem conference room. Di last time mi see one a dem big table deh a when mi tek one a mi ex-girlfriend up a Observer fi go do one media interview, yuh know, wid a likkle thing weh did gwaan wid her a Barbados. Yeah. A di last time dat mi see one a dem type a big table deh. And a dat yuh buy fi yuh dinner table, put inna one likkle small place weh yuh a talk bout now a Woodland Village. Dat when yuh a leave, yuh claim seh yuh couldn't tek it because it did too big or no, but yuh did tek dat table deh, cause it coulda did pull up and sitten. But why yuh want to buy all these big things when yuh nah rent big space fi hold one likkle bokkle? Yuh a buy one big old sitten fi hold inna one likkle space. What is wrong with you? What you trying to prove in social media to people? Eh? But guess what, mi know? As mi seh, mad people inna clean clothes, all a these things inna unu head. Unu just come out here, come act these things from unu head. But the actual thing is not there. Because yuh coulda never have this a place a di same place weh she come and muggle wid one time, and I don't know if a just one opportunity she get, and she video and she gwaan and she see big old space yah, can keep all party inna, can hold up to about 500 people. A dat Marcia live inna, yuh know. A space weh can hold up to 500 people keep a party. So she can move out her bed if she get di privilege and whatsoever in deh and keep a indoor party. A dat space deh Marcia live inna. Why? Why, Marcia? And yuh waan wi fi believe dis? Show wi, man. Yuh deh pon couple days off. From mussi Thursday or Wednesday, yuh deh pon day off and yuh deh a yuh place. And yuh cyaan go live mek wi see. But if it did deh a Harry place, yuh woulda downstairs inna yuh van a go live. And now yuh inna yuh own privacy. Seh, for instance, other people, just as anywhere else, woulda have people and yuh haffi beware of how yuh disturb dem. But at least, control yuhself. Go live inna your space. Yuh nuh haffi go downstairs inna no van now, but yuh cyaan do dat. So mi cyaan murmur. 'Cause yuh nuh have no space. Nobody, no, mi cyaan murmur over my life. Mi haffi give God thanks and praise, because when I look and see, when I look and see this, where I live, where I laid my head at night, and when mi come off a work, mi nuh know why these people think this a dung fault. This is a blessing. Yuh nuh know how this, yuh don't understand the feeling that I have for where I am coming from. And to know that this is where. What feelings? And where yuh coming from? Marcia, yuh born wid it, yuh know. Yuh born wid it. A yuh tell wi dat. Yuh nuh go through no struggles. So weh yuh a talk bout from where yuh coming from? Woodland Village? Weh yuh roach infest and rat infested di people dem place because a yuh nastiness? A deh so yuh a talk which part yuh a come from, di whole heap a roach and rat weh yuh come like yuh a harvest rat and roach? To which part yuh reach now? Marcia, leave dat to people weh go through di struggles. Yuh have not been through di struggles, Marcia. Woodland Village a your nastiness, your carelessness. And it is evident that it's your nastiness and carelessness, because wi never ever nuh care wi see yuh a eat. Wi see how yuh place it small and chucko chucko. But yuh see dat same place yuh siddung and yuh eat all these seafood wid shells and all kind a things, raw crab, lobster, as according to yuh, and all these stuff. And wi never see yuh sweep yet, as wi seh. Wi never ever see yuh clean down yuh place yet, Marcia. And fi somebody weh deh pon social media so long, probably yuh a di only person out yah as a vintage social media person. Up to mi weh just come yah, mi do video weh mi put pon mi platform weh mi a clean down mi place and mi a paint mi place. I have never seen a video with you doing such thing as a woman. You're a female. Yuh seh yuh is a content creator. That is also creating content, you cleaning down your place. You in the kitchen cooking. Well, wi know yuh nuh do dat much. But if yuh even a do cooking much, come on, what about the cleanliness of your place? Yuh supposed to do dat whether even one time a week, twice a week, or every day. But we have never seen you on camera doing that and creating a content with you tidying up your place. So you were the one who infested the people dem place. So don't come and talk about where you're coming from to where you is now. But at the same time, we could see where you're coming from. Dat a yuh do dat. But now wi still cyaan see which part yuh reach. 'Cause yuh only a talk. Away from di one likkle time yuh go up and yuh show wi one video, like probably yuh did go, yuh know, like when yuh go fi go visit, fi check out a place to see how it look, if yuh can get it fi rent. Probably a dem time dem Marcia go and video, yuh know. And start seh, "Yes, a place dis," yuh know. 'Cause we have never seen back Marcia there since then. So probably a view she go view di place with di intention of videoing di place to try fi put it out here like a yah so she live and a yah so she a go have. Up to now wi cyaan see it. Why would you leave upstairs up a Harry and go inna di car park inna your van to do a video, but yet still now yuh have your own space and yuh cyaan do a video? Eh? I rest my head at night. And people see it as a downfall. It may be temporarily, but it's still my, a weh mi a stay fi 2 years. Almost a going on 2 years now. And mi nuh haffi catch a nobody yard. So God is good. All the time. Mi nuh ask yuh. So let me know. My friend a text mi, let mi see if him work, if him come from work. Hold on. It couldn't get no better than this, only child. Mi couldn't be life right now. Mi couldn't ask fi no more. I am very comfortable and I'm very happy. Mi nuh have a ting fi bother mi pon my head, 'cause mi cyaan mek tings bother mi weh mi cyaan have. What yuh mean yuh cyaan have? You understand? I cyaan let tings bother mi weh mi cyaan have. Mi well comfortable and happy. This is a woman weh have a son weh, if she seh she love him that much, a send up her pressure day in, day out. She don't have a proper roof over her head. She don't have a roof over her head weh she can call her own after 40 odd years. So what kind of comfortable yuh comfortable? So, and it's not like yuh nuh get the opportunity. Yuh do get the opportunity. So, a time fi go eat, yuh know. I'm hungry. I think today a Friday. Yuh still nuh ready fi go away, 'cause yuh nuh plead yet. Maybe. Plead against the people dem bwoy pickney like a dem cause your pickney fi deh inna state weh him deh. Do I want any fish and bammy? I don't even know what I want, you know. Remember, tonight is the last day of revival. Send in your seed. The Cash App is there. Which one? The church one or your one? And so we will come back later on. So I'm gonna get dressed. Which one have the Cash App? The church one or your one? Braid up mi hair. Okay. See if mi can find a lady deh. And mi go call Romy right now and see if him available and see what's going on with mi two joy, pride and joy. Yes, mi dear. One is pride and one is joy. Yes, mi dear. Pride and joy. There's the two of them. So when time unu see my pickney dem, don't interfere with them. It's time. Because unu wasting unu time. Because these two pickney weh yuh see right yah so, God have them covered. So nuh bother with it. So if unu feel seh unu going to use them on me, to cuss them and let mi come out and cuss and go, nuh bother with it. Mi a go try fi ignore unu. Unu nah talk, mi nuh like when unu talk bout pickney dem. But a long time wi nah talk bout dem now. So from dem a baby, yuh a talk bout Romy. So mi go, so true mi know seh my pickney dem a gorgeous, handsome bwoy dem, mi nuh haffi look pon unu if unu ugly pickney dem unu have out deh. Alright? So unu just leave my pickney dem alone. Let God work. Ugly and blessed is very good. CJ. But pretty and unblessed, that nuh look good. You understand? Until then, Romy will get all of the blessing. All the kids that are ugly and blessed is good. But if you're pretty and nuh blessed, that nuh good. All the blessing from unu pickney weh a trouble mi and give it to Romy and CJ. Yes. Tek weh all of the blessing. Anybody weh a trouble mi and speaking badly about my baby, my grandbaby, and my son, I ask God to remove all the favor and the blessing weh dem fi get inna the future. Please, please, please. And give it to CJ and Romy. And my future grandpickney and great grand from generation to generation. Since a so unu waan come gwaan wid unu foolishness, well, I reverse the curse right back from unu children. Reverse it. I, Marcia Campbell, reverse the curse weh unu put pon CJ, Romy and mi. Yo, CJ born wid that deh curse deh. None of us know about CJ and him curse. And that will teach unu a lesson. Until recently. So how we put curse pon CJ out here? Old and young. Right back. I reverse every negative words. Every lying tongues and lips weh unu put up on my pickney. And myself included. I reverse everything. Every negativity weh have over CJ life, weh him a go through, I reverse it right back. Who put him through it? You! What about that? You put him through all of this. Anything. None of us out here do. You do. This today day. Anything weh CJ a go through in him life at this present moment, I reverse the curse. Blame yourself, hallelujah, blame yourself. What about that? The curse a go buck up inna you. The curse a go buck up inna you, 'cause you are the fault of him downfall. Anything that CJ go through, jail and this and that, I reverse it. Right back to unu bwoy pickney. What about that? And I seal it in the blood of Jesus until unu get saved. Unu can go pray it off of dem. But every negativity, Every lying lips, everything weh unu seh pon mi pickney, everything weh him a go through inna him life, I reverse it offa him and I send it back to the east, to the west, to the north and the south. Pon all a unu bwoy pickney that is troubling my two children. What about that? I curse We nah send back nothing, we a block it. Weh unu have. From young to old. Block we a block it. We nah have no send back nothing. Everything weh Satan a do to CJ. 'Cause we never send nothing come gi CJ. A block we a block weh yuh a send come. So anything that CJ done in the past, I reverse it back to unu children. Young and old. So easy to blame people, eh? Until unu seek the Heavenly Father and get baptized Not big enough to take responsibility. In the name of the Father and the Son of the Holy Spirit. Mi ask God to remove it. Not big enough. What about that? And I To accept responsibility. You want to play the blame game and blame something like this on people when it is clear. Every lips, Nobody in social media have nothing to do with you and CJ life. I send it back to unu bwoy children, from young to old. What about that? I'm going to the bathroom and get ready now. I will see unu later, people. That will teach unu a lesson. Leave people bwoy pickney alone. Leave people baby alone. If unu a curse mi, curse mi. Wow! Don't curse my son. Wow! And don't curse my grandbaby. Wow! So when di pressure buss yuh pipe, when mi come out yah come hit yuh nerves more than one time, were you telling yourself this? Or you didn't remember that he has a son and a grandchild? Mi a wonder, mi a ask a question. When I come out here and pressure buss yuh pipe, when I hit your nerves more than one time, and there was no other way out for you to express yourself but tell me about my young child, tell me about my daughters, tell me about other people kids that you misinterpret that I told you, or I come out here on a platform and said I train likkle kids to play football, and mi must a feel dem up and nobody must allow mi round dem pickney. When I did not tell you that. I did not told you that. But that's the concept you run with. That mi seh mi train likkle pickney inna football, and mi must a feel dem up, how people fi allow mi round dem pickney. Did I told you about your kids? No, I did not tell you about your grandchild or your pickney. But di pressure buss yuh pipe, hit yuh nerves, and that's the easy way how to release yourself. It's just like a young gyal back inna di days. Even now, di first thing, "Cuss out!" Because dem know from yuh tell dem that, dem nah fi seh another word. Di man ready fi physically, yuh understand? Assault dem. Nowadays, is another trend weh dem know seh man nuh like when yuh tell dem bout dem mother. But fi all I care, yuh coulda come tell mi fi cuss a million time. Dat cyaan move mi, cause mi more wiser than dat. Because mi know dat yuh want fi run go up a di station, go tell dem seh mi just do dis or mi just back dis pon yuh, or tell all kinda lie fi dem run come. Or because yuh have yuh man friend or yuh man or uncle or bredda weh involve inna certain things, yuh want mi fi come lick yuh now, fi yuh go tell lie pon mi, fi mi and yuh people dem inna problem. So dem something deh nuh bother mi. Yuh coulda talk till yuh throat dry and yuh tonsil swell up. But most a these woman know seh once dem tell a man seh go, yuh mother, or come mi out. Yuh understand? Di man ready fi attack dem physically. So a Marcia dat. She did that because she figure more or less when she do that, she will hurt me. But pity Marcia don't know she don't hurt me. She only give mi energy to come back to do what mi do to hurt she even more. And that's why she can't stop talk about mi putting dis pon her pickney and her grandpickney and mi put her, yes. Yuh understand? Because she never know seh it woulda tek a step further. I never tell yuh bout yuh kids dem before yuh tell mi bout my own. So mi waan know if yuh did have meds dis before yuh tell mi bout my kids dem. Now yuh come and seh dis. What about that? A gone mi gone bout business. Big up unu self, people. And remember, people, come on, let us get something fi carry back inna di envelope later from mi page go give to Bishop. Tell, announce di church Cash App to di people dem so dem can find it and cash up di money directly to dem. $100 from one supporter. Or give dem di account number $50 from one supporter. Of di church account. Go ahead. $50 in Cash App from one supporter and $50 from a good friend of mine right here so pon di page. She seh nuh call her name. So mi have a 100. Wah day, Big Big, pon yuh page, mi hear yuh seh, di same day, di first day when yuh come out seh 3 day left, and yuh want di people dem reach out. Mi see yuh shout out a name and seh, okay, like yuh a seh, okay, Speak Mi Mind send $50. Cause basically, di $50 pop up whether inna yuh Cash App or whatsoever and yuh see it. A day after, yuh talking about yuh nuh see di people dem a come and support yuh, and one somebody yuh see send yuh something, mussi $100, and a mussi Freddie. So what about dat woman deh $50 weh yuh talk about di night before? A from wah day mi waan talk bout it and it slip mi, yuh know. Yuh big up dat woman deh di same night when di $50 come up inna yuh Cash App. But di following night, a Freddie alone yuh a big up, seh a she alone send $100 come. So what about dat woman deh $50? Yuh forgot already? Then if yuh get so much pour in, a nuh only 50 yuh a go forgot. Yuh a forgot whole heap more. That's why yuh fi mek di people dem send di money inna di church Cash App or di church account. Why yuh never tek di opportunity and advertise di church Cash App or di church account so di people dem can go direct? Why yuh want di money to carry? Because yuh want di money fi help build your relevance and be known to bishop or pastor at all times. So anywhere in di street dem see yuh, dem will stop and wine down yuh window. "Oh, Marcia! Hi, Marcia, how you doing? I've not seen you for the past 6 weeks." Poor dem nuh know seh Marcia nah come back a church till revival time again, because every year a invest she invest in doubling up what she have. Speak Mi Mind people, bless up unuh self and thanks for watching. Come to di end of another video, unu know what to do. Like, share, subscribe, tell a friend, tell a friend. Hit di thumbs up when yuh hit di video, and please to watch di ads. Continue to support di backup channel on YouTube, Life is a Mission TV. Follow me also on TikTok, Life is a Mission TV. The two channels for your election coverage. Nomination day, I will be live out there trying to get some interview in and stuff like that. So you can prepare for that nomination day Monday. I will be out in my journalist top and everything, my press top, I should say, that advertise that I am from the press, your independent journalist. Okay? And yuh done know election day and any coverage leading up to the election, I will be carrying it. So you don't want to miss. Go and subscribe now. Life is a Mission TV on YouTube, Life is a Mission TV on TikTok. And continue to support my website of charmsandtrends.shop. Purchase a T-shirt, a cap. Help me to continue to give back to the needy and not the greedy. I'm not running a charity, but I see the need to give back because I know where I'm coming from. I wasn't born of a place like Marcia, where I born in wealth or gold spoon in my mouth. I born with a piece of single Bible inna mi mouth, bitter like a wah. Yuh understand? And mi move on to wash out that, and when mi wash out that, mi still never even a taste honey, because di way di single Bible inna mi mouth so long, it tek years before di taste come outta mi mouth. And now it finally come outta mi mouth, mi know what it is like where other people have it inna dem mouth. So mi a try fi see weh mi can do fi tek it outta dem mouth by giving back whatever I can give back. And with di help a you people who reach out months ago, put up a Cash App weh mi can give yuh something, man. Weh, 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 or whatsoever. And I think about it, put up di Cash App. Now it is there in the comment section, pin, $CharmsandTrends. If yuh nuh have no Cash App, no Zelle, or yuh have Zelle and yuh want to reach out where remittance is concerned, yuh want di information, contact me on 876-221-9789. We also have, as yuh nuh know, mi have five person on a short list. I'll give back some, I want to give back grocery to at the end of the month. For the past 3 months, or what, 4 months now this month, I have been giving back to only two because I want to be, you know, committed. I don't want to take up something and can't commit it to people because I don't like people to, you know, post mi like a envelope. Seh, "Yeah, give mi this," and when mi deh a wait pon it, mi can't see it. So I take up two that I can give. Whenever mi can give three bag a grocery to one or a one big bag, if it half 1 month, a so be di case, but mi know mi a go give dem something. And I also add Raymond to a month on, month off. So if I can't give him it consecutively each month, At least di month weh him nuh get none, di following month, if I haffi cut my dinner money, cut my bills, cut down likkle bit pon di other two weh mi committed to, fi mek Raymond get a likkle one pass, nuh care small it is, him going get it. Right? But I want to fulfill weh mi can give di whole five. So when unu support di channel and di merge, yuh know, it only help mi to tek a step further. I also have a plan of giving back three school fee to three basic school kids. I message di principal dem today, I don't get a response to find out how far dem reach, yuh know, because come next week, by di middle a next week, if mi nuh reach nowhere wid it, mi just a go just get in some hardcover book like I did last year and some pencils, and just mek some packages of books and pencil and give away. And that is it. Yuh understand? Because I try this already last year, yuh know, and it never work. Although I didn't try it in di September month, but I try it where I want to give back lunch money for schoolers for di month at different, different schools. After mi do dat one yah this month, next month mi do another one. And it was a very hard thing because these people don't want to come up front because dem feel like, oh, it a go look a way dem friends see dem pickney a get charity. But as mi always seh, how much a dem a run go a politician office right now and nah get no assistant? Dem friend nah see. Plus di politician have dem social media platform weh dem a go see dem same way. Cause di politician want yuh see weh dem a do. Yuh understand? Whether fi bragging rights or what, dem just want evidence to show that they are doing. So a di same fi di same. So mi nah force nobody. If yuh want to blighted your child future, or yuh want to blighted your child from getting some assistant, so be di case. Tomorrow morning yuh get up and run up and down, bwoy, di school fee nuh pay, di school inna problem wid yuh. When yuh coulda easy well come, whether on camera or off camera, wid a likkle small interview, yuh know, bwoy, how well yuh child doing in school, how hard yuh find it. Because these surveys also good, yuh know. So when it go out there, di government, people in di wider diaspora can see certain problem weh we can pull together and tackle di problems. Yuh know, because it's not just one somebody have di problem. Yuh hear di problem, a wide scale problem. But dem nuh see it dat way deh. John get throw down by police out a road weh a do foolishness. Dem run out in front a TVG and CVM. Yeah! Black Road, him innocent! Well, yes! Di bwoy deh inna him yard! Yes! Bwoy deh inna him yard, yes. But weh him did a do? Weh yuh never see. Weh him do couple hours ago? Weh yuh never see. But him deh inna him yard, and yuh quick fi go pon TVG and CVM. But fi come pon a likkle small interview fi seh weh yuh son or yuh daughter and how well dem a do inna school, yuh know, fi get some assistant, yuh fraid fi do dat. Anyway, wi nah force nobody, people, but dat's how it deh. And as mi seh, it's not a charity, so if yuh a go send something, don't send it and think it's a charity. Keep it. Yuh send it as a gift to me, and I choose to give back the gift to the needy and not the greedy. Alright? Dry throat reasoning nuh work. Right now, see dem, mi snow mint done. And it mek mi fi go come out a mi house now, cause mi haffi go get some snow mint and water. And this buy out a mi pocket. But when unu send di gift, a this it suppose to buy, yuh know, snow mint and water. Cause dry throat mek yuh cough in front a camera. Yuh understand? And dat nuh look good. Anyway, peace out. See unu inna di next video. Ketch unu.